Nwng tamo rega ni omorok de ma mankha? 340 taka de ma? Oro, boko 200 kaisa dai roya bini. Hingke? Card ganai le pel, chwngba gorib, card ganai se pel. Card bai pel se na? Kei nokma mankha sorkari nok? Manya. Manya? Hingke BJP rok to sai tongkha, gori gori susason, nogo kunu bana chinta kwrwi, Tiprasa kunu biyal kwrwi, jotono unnoti wngbaikha, hingke nok maya kho takbo? Manya. Nok maya. Obo naini ba nok ai khe kwchwng. Hingke nongoro sorkarni toi rok phapai, supply rok phapai kha? O supply bo bile ongo mani tabuk palta se kwrwi je khe kalang. Sudu point simi phaikha bile na? Toi sokpaiya. Mane bokto saka har ghor, mane Jal Jeevan Mission hinoi kaisa scheme tongo, je nogo nogo toi rwnai 2022, khe 2022 to paina nai thangkha. Nongoro toi phaphaikha? Sudu pipe simi phaikha, toi sokpaiya kho. Acha. Hingke romdi, chwng tabuk nugo, BJP rok thani 2018 o jotto borokni account o rang 15 lakh, 15 lakh dai rwna sa tono, eko rang 15 lakh ha hapkha. Boro chwla khoksa se manya, boro mairung phiri gana se machaya chwng. Hingke aro BJP rok sajak je, mane, gore gore rojgar, chakiri ni kunu biyal nai, nogor nogor chakiri rok mama gadu. Boro, chwng chakiri se karoi dokha na gadi ba, ya siman tibro goi, ongo janai, mairung la janai rega. Poribaro koi jona nongni? Chwng sat jona kago. Sat jona? Long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Greater Tipraland long live! Long live, long live! PK Hrangkhawl long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Runal Saha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra ke! Sir, norok tini phung kwchang jorao Greater Tipraland ni movement no awaimung khlaina bagwi tini bo bisio eba bo under ni bo constituency o khobjago. Hambai puilano chini koktwng swngnaino news media. Chwng tini Greater Tipraland ni je door to door campaign, abo chini abo already suru wngkha, jari wngwi tongo. Chwng tini Bottola BC, o Bottola BC ni under o chwng tabuk o door to door campaign Greater Tipraland no chobana twi chwng tabuk oro ongkhornani tongo chwng tabuk. Sal bwswk romwi norok omo hai khe Greater Tipraland ni je awaimung khlaijak thangwi tongo abo? Chini obo naidi tabuk bwskango 2023 phai tongo Bidhan Sabha nirbachon. O nirbachon ghosona wngmani ageno chini obo nirbachon je somoi wngnai, election wngnai, aswk jorano chini obo jari tongnai. Protek nok nogo thangwi je bortoman poristiti ni je rajyoni je rajnitik, bishesh khe BJP je sorkar porichalito, borok je borokno jebabe mitha protishruti rwgwi borokno bibhinno babe susason hinwi sagwi je jumlabaji khe sagwi abono chwng borokni nok nogo thangwino chwng abo borokno swngnai, borokno jawab rwnai, karon gonotontro ses kok sago gonodebota, jonogonno ses rai rwnai ulo. Hwnkhe last paithak swngmung, chwng kwbangma social media o nukha, khoroksa Bikash Rai Tripura ni mungwi Facebook page tongo. A jaga o norokno je Delhi thangwi Greater Tipraland ni choba khlai thani norokno kok silsakha, norok aro jaga o orchestra eba superstar khlaina thangmani abo hai se hinwi borok kok silsai tongo norok. Abono twi nwng bono tamo kok phirokmung rwna muchung? Naidi o Bikash Tripura je kok samani, bo je ahai khe samani Delhi thangwi je chwng oro Anando Phurti Orchestra khaina hinwi. Abo actually bo tak bo o Tripura rajyo o achai tongwi, bo jodi oroni thik thik, oro jodi bo oroni history rok sai mankha hwnkhe bo omo hai kok sakala kamung. Chwng aro thangwi chini je fundamental right oro je chini je constitutional right no twi chwng oro choba khaina thamani. Abo bo ahai khe samani chwng obono totally bono chwng condemn khlaio. Omo hai mitha omo hai bo sagwi bo jate obo tai bobishoto ta satung bo chwng aro chini chobano twi se chwng oro ekta rajyo kendro sorkarno chwng khorang tisana thamani chwng aro. Hambai.